Hewan mana ya yang bisa ketawa kayak manusia? Pasti kamu nggak nyangka jawabannya, tikus. Iya, beneran. Tikus bisa ketawa. Tapi tunggu dulu. Ketawanya pakai suara ultrasonik. Itu artinya, kita, manusia, nggak bisa dengar suaranya. Tapi para ilmuwan tahu, karena mereka rekam suara tikus pakai alat khusus. Biasanya, tikus ketawa saat dia digelitikin atau lagi main-main bareng temannya. Lucu banget ya, pesan mutiara yang dapat diambil tertawa itu nggak cuma milik manusia, bahkan hewan kecil pun bisa merasakan bahagia. Kita belajar peka dan sayang pada semua makhluk. Kalau kamu suka kisah seru dan lucu seperti ini, jangan lupa subscribe Petflix Kids ya, biar kamu nggak ketinggalan cerita hewan pintar dan lucu lainnya.